Ya encabeza este día el alcaldesa María Isabel Clímaco Salazar con el programa que ta conmemora con el aka 32 año aniversario del muerte del antes alcalde del ciudad y tío del alcaldesa, si Cesar C. Clímaco. Ya conduce con el programa na Clímaco Freedom Park na abong-abong na Pasonanca. Y el tema para este año conmemoración amo el Standing Firm for Truth, Justice and Freedom. Pero a mediante con este, desconsoló la alcaldesa que después del 32 años del muerte del legendary mayor, no hay pa siempre puede resolver con el matanza de este. Ta pensa-pensa yun aton frustration. My uncle was a Court of Appeals justice. He kept following up con President Ramos el caso. Hasta ya muri lang le, todo ya, ya despedía, except for one sister in the US. May pa siyempre kita hustisya. Kaya lang ba kita ansina? Importante, ya aspiri kita para pidi hustisya. Según con la alcaldesa, ya tiene antes mga sospechao quien posible tiene que hacer la muerte del su tío, pero no hay según cosa ya pasa na caso. Cuanto según del mga sospechao, él ya muría este mga tiempo. Tiene que el mga sospeche dal el gobierno, pero tiene también accounts de la mga miembros de la militar que ya queda envuelto y ya despedía también daw na shootout. Tiene mga nombres que ya menciona sila, but there is nothing really written about it. So we cannot just accuse them. Nonetheless, perhaps justice has been served with the departure of those that are suspects, and we just pray that in the end el di la paz eterno y misericordia del Dios. Por causa con este ta simpatía según él con el mga gente quien víctima de crimen pero hindi ta puede obtener justicia. Ta incluye según aquí aquellos mga persona quien no hay cumbe na un crimen pero amo el quien ta entra na calabozo. Ta sucede según este por causa na pobreza. And we would like to empathize with every Filipino family that feels an injustice. We are with you in your struggle. Sometimes, because of poverty, no hay kita abogado para defender ka naton en buenamente, tali na preso el mga miembros de familia que no hay man comete injusticia. So junto kita con ustedes, kita habla, no ma perde esperanza. Cita acorda un desconocido persona el tira con el alcalde del noviembre 14, 1984, cuando responde este na un incidente de quema na calle Governor Alvarez. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.